Jangan nonton doang lu, harus subscribe. Kalau nggak subscribe, gue paranin lu. Biar kayak gue nih ganteng. Gambreng. Nah, jangan lu. Dah nih. Cupluk, lu dah. Lu. Doi. Nah, jaga lu, mampus lu. Keren, Bluk. Doi. Jaga Rapihin. Buruan apa? Buru. Kami ke cowok salah mulu emang. Kan kalau dia lagi nyariin si Gandong, hancurin dan pengajian dia. Dah, iya. Jan, balik baju ah ini. Yuk, yuk, tinggalin benda kali ya. Wah, sendal lu bego. Iya, iya. Oke, oke, buru, buru, buru. Tinggalin benda kali. Kan bener baik kata gua, Pak. Buset, dah jalan. Goblok jalan. Kita bikin romantis. Enak ini pakai gitar. Kayak mulut biar kita nadanya nih. Kita bikin romantis, jet jreng jreng jreng, bikin paling romantis, jet jreng jreng jreng, sambil bermain jreng jeng, menjak jreng jeng, hati geng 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 geng. Anjay, keren. Nih, jancok no. Ay, marah-marah dia sama gua ya. Mari lagi kayaknya ngeliat gua no. Bet, jadi sialan dong. Jubes. Shit deh. Udah kesel ah kayaknya sama gua mukanya. Marah ini mah. Gara-gara kemarin dia kayaknya marah nih sama gua. Buset, ada di mari bocah. Mana beblok, kemarin gua digawein sama lu, buset dah. Kan hujan, Cok. Bisa enggaknya blok hujan dia bilang-bilangin orang gua di atas pohon si Aldo sampai mau nangis dia ini. Dicari emaknya. Selalu lah. Dulu deh, coba ngomong kita. Udah denger enak banget udah tadi main gitar mana. Udah bisa kita. Nyanyi deh ya. Ya, gue yang nyanyi, tenang. Hitung aja hitung. Siap, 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 siap. Satu, dua, tiga. Kita bikin romantis. Bikin paling romantis. Sambil bermain mata, menjaga hati, hati yang bicara. Kita bikin romantis, bikin paling yang manis. Sambil bermain mata, menjaga hati, hati yang bicara. Anjay. Mantap, ya? Mantap lu, Cok. Udah lah. Balik ya. Balik bae lu. Lu sore. Di gitar bawa. Mana lu gua? Ini lu dado, Be. Set deh. Ayo semangat pengen ngopi. Udah punya kopi lagi. Cari duit dulu, duit gesekan orang ada. Nah ini duit. Cukup kali buat beli kopi. Gue itu dua. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 200 bukan ya? Oh 110, 11, 12, 13, 14, lain 200-an nih. Iya, nah pas 2000 nih. Jadi ini mah ngopi. Mana aku mau ngurusin minel, si minel orang ada lagi pesantren. Mana pulang dari pesantren dia mau dijodohin lagi. Assalamualaikum. Mau beli apa lo? Beli kopi gua, Pak. Ada kopi ora? Ada kopi mah, mau kopi apa? Kopi hitam. Hitam doang. Iya. Eh lah deh, orang lah emang duitnya. Iyalah duit. Duit mah ada, Po. Nih, Po, gua bayar pakai ginian. Pakai bayar begituan. Baru bisa jadinya nih. Baru bisa lo gue mah. Ya, gua bayar cash dah. Nih, duit cash gua nih. Oh, Buset, dah. Gua hitung ya. Yuk. 2, 4 ya, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bagian aku lebih itu atuh. Juk dah lemah pul kebangetan bener ini emang begini masih laku. Laku itu, Po. Saya kan dapat dari Indomaret itu. Ya kan gue bukan Indomaret. Balikin ah. Ya udah tuh, Po. Gua balikin lagi ke mama. Taruh jadi ngopi gua. Asam asam dah mulut. Jadi dah gua ngopi. Kita tak temukan jalan, sepakat akhiri setelah beribu debat panjang. Namun kau tampak baik saja, bahkan senyummu lebih lepas. Ku di sini belum terima. Bongkar tangismu sore itu di pelukku. Nyatanya pergiku pun tak lagi mengganggumu. Apa sudah ada kabar lain yang kau tunggu? Cok, kemarin tuh Blok sih amat ya ninggalin kita. Iya itu kemarin gua sampai kesal sama dia. Tapi tadi gua udah ketemu sih sama dia. Ketemu di mana lo sama dia? Rumah uangnya tadi. Alasannya kemarin katanya hujan, bocah. Ngeselin. Maksud gua kalau hujan nih bilang-bilang dulu ya. Iya, buset kemarin pada bunsrut gua, Cok. Tapi gua ora apa-apain sih tadi dia. Mukanya dia udah ini banget. Siap lah. Orang lu inginin gitu, orang lu ngomongin. Orang. Lah, buset lah ini bocah dia, Cok. Kita lagi ngomongin baik. Tuh dia masih kesel banget sama lu kemarin. Lu ngapa kemarin nggak gua? Gua lebih jelasin, An. Tanya itu si Ian. Emang lu ngumpet di mana? Buset, asal lu mau tahu mah. Kemarin kita nyumpet di mana, Cok? Buset, Dok. Kan kita ngumpet di pohonan kemarin. Mana susah banget naik itu. Emang sialan tuh bocah berdua. Udah kita mana tahu ya, Yan ya? Lah iya. Lagi sih kalau barang nyumpet pohonan. Lah orang gua cariin orang ada. Iya ya, orang hujan ya. Gua tinggalin. Iya. Yeah. Udah lah, sana lah, pos yuk. Ayo lah. Emang itu modal akal-akalan pada be bertiga masih Idil no. Udah biarin be lah. Udah biarin yang kemarin mah. Ya, malu. Iya no. Iya. Galau dia mah. Galau nih dewekan bae. Iya nih gua. Galau kali. Kagak. Lagi nyari bocah gua. Kalau ada bocah bisa nih. Ada lu pada dan. Siapa naik belum? Iya ya. Kayak Buset, bah. Ini orang ada kopi-kopi aja nah. Gue sih nongkrong di pos, kita benar anjing. Nyari bocah tadi. Kopi orang ada. Minta kopi maksudnya. Kalau ada bocah mah. Lihat tuh. Duh, beli dong. beli dong. Mana dia teh? Udah ada. Mana? Mana? Ada gua nih. Iya, udah. Sebagai kita teman yang baik menemani teman yang lagi galau. 2000. Wih, itu buset. Yang pertama. Iya. Ya. Ini kan ya. Ada ini kita. Ada. Ya udah, beli dulu ya. Lu naik kapan? Jalan be deket ini situ. Oh iya. Ya udah. Jangan lama-lama, Dok. Jangan lama-lama, Dok. Iya. Bye-bye lu. Tidak ada pocong hodreng. Iya. Nyanyi atuh malu, megang gitar doang, si Cuplok gak bisa tadi megang gitar doang mah. Tahu. Ya, ya udah nyanyi. Lagu apaan tuh request satu. Diem-diem banget lu. Lagu apaan, Cok? Lagu ini aja maksudnya gue Eli ya. Eli. Dari barat. Iya. Yang. Yang. Set Bali. Oh, lalu. Gimana depannya? Jeng jere jeng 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 jere jeng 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 jere jeng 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 jeng. Sialan, Cuplok, sialan. Enak ya? Jeng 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 Enak, jeng enak. jeng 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 Masuk. jeng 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 jere deng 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 jere deng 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 jere deng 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 dong deng dong deng dong deng dong deng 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 deng. Teng neng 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 teng neng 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 teng tet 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 teng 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 neng. Enak, enak. Teng neng teng tet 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 teng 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 neng teng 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 neng teng teng tet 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 teng neng teng neng teng neng teng neng teng neng. Teng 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 teng. Tak mau bicara sebelum kau cerita semua. Apa maumu, siapa dirinya? Tak betah bila ada yang lain. Jangan hubungiku lagi. Ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku. Sekarang atau tak selamanya. Iya. Mantep tuh melodinya. Mantap ya, mantap. Melodi manual. Si ini mana si Aldo ini? Bisa tuh nyasar kali. Iya, ini enak banget ini. Mau tahu dia mah. Iya. Jangan lagu itu atuh. Ngantuk bener ini dengerinnya gak? Lagu apa ya? Lagu apa, Bluk? Cok. Lu maunya lagu apaan emang? Bongkar kali ini ya, biar semangat ini. Bongkar be lah, bongkar mainin. Bongkar nih. Iya. Oke. Masuk lu, masuk lu. Gue lagi baik tadi gua melodinya. Kan lu serba bisa ya, Cok. Iya. Si deh. Percaya kita mah. Saya NTB lah. Yaudah tuh ya. Lanjut. Bongkar nih. Enak. Tanam tanam ubi. Coba ya. Beda ini. Orang berbumi kita berbahasa. Naik kereta api, turun padang tembak. Enak juga Kalau tak hati-hati, kita akan terjebak. Semarakan hari ini, kita nyanyi ramai-ramai. Goyang badan gerak kaki, lakukan lagu damai. Mula langkah kanan, senang cari makan. Hidup berdikari, buat amal bakti. Sholat jangan lupa, tiang agama. Ingat masa depan, Pilih kawan-kawan amal yang baik untuk orang cerdik. Ye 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 ye. Tanam tanam. Udah. Orang beres ini mah. Ah, lagu apa tahu? Lah bongkar ini ya. Bongkar ini. Lah beda itu mah. Bongkar. Lu kelawan lu mah. Eh, ini ngomong-ngomong si Aldo beli kopi lama amat ya? Iya, Bongkar kali. Ngantuk. ngantuk ini belum ngopi. Ini deh. Mana ya, Wice? Kita tinggal balik. Iya ini mah kayaknya. Orang kali blok lu. Kali dia kesel cowok sama gua gitu. Kemarin dia gua tinggal balik pas lagi main tekong, sekarang gua ditinggal balik disuruh beli kopi. Balas dendam dia ya. Iya. Ayo. Mana lo? Mana? Pos gua. Bocah di pos, bocah. Kita ke pos. Ayo. Bareng. Ada lu. Aduh, gua cacong. Iya ini bocah. Tuh kopi ada, gua blok nyari-nyari muter-muter. Lagi sekalinya ada dingin. Orang apa ini? Ikut pom. Lagi nih, ini. Lah pada orang. Ya udah tuh. Lu ngopi dong, ada rokoknya. Orang Ada, Denny. Ada. Tuh. Hanya itu obat nyamuk doang. Ya, elah, obat nyamuk mah harus diminum. Iya, nyamuk mula sama orang mati. Enak banget anjing. Siapapun nih yang mau minum kopi ini nih harus ada ngopi kornya. Cung, Oke. Mal, tuh, Blok, Oke. Do, Oke. Yan. Satu-satu gue sebutin. Gua terima tantangan lo nih, gua ambil nih kopi nih. Oke. Masuk lo. Dah, kita buka. Ini dapat telepon dari si Kacung. Besok pagi nih harus madang. Iya. Kita Balik balik. balik lah, paling gua. Bareng itu bareng. Gua beli kopi balik lu ngobrol. Blok bareng blok. Kopi dingin juga. Mau dateng ini. Balik kok. Deh. Yaudah tuh gua kebalik lah.